klardak pen ke kalanglo. Alang isep sar abang itum aphan staff atum aphan phone nangkolo, hadak thengpi stock do tangho pulo, laso 19 tarik ajo. Lasi nelitum kadokave staff pen damsi laso thengpi vanlo lasi. Lasi athengpi ta non lahenlo, athengpi ta, lasi athengpi ta do-o-e, alang batam angse hema alis bona athengpi abangke ta phanta ke kali. Didi. Oh, kedamtang apor ahut ke penang an la thengpi kanghu atum do. Puvoiphit sitame non abangke kekom ason ma mate ansose ke-ong thu asonlo, nanglitum ahin pen than ik tha. Lake aphrang pen ke non ke thengpi ke kekom atenglo. Aphrang pen ke chumpiklo thengpi, dak abangke non ke hala staff ta asapso ong muchotlo, staff duty kedam ta asapso strict muchotlo, nelitum kedam kadokave pen ta. Lapen non thengpi ke kedampo abangke gari gari pu abangke kave si ke-onglo. The nani nani aphak chinidunde abang ke chinidunde le. Sitame kave si ke-onglo dak nelitum duty pen ateng pen ke. Kalanglo nelitum staff kekom pen ateng pen pute tovar aphru ta dopik, lapen office ta gari ta ave, emethang gari pensi ahut pen ke duty kedamdam. La duty kedamdam ta halason nani ta ho mami rong atum pen information vangpo sitame nangthan thanpo, lason pen pupo, ahut pen ke emethang gari kave ajok pen phudundedet ahut ta dodo. La gari kave pen ajok iklo hela abangke.